This is MSE TV Network at the Control Center for Spitting Barz. We're about to expose some extraordinary talent around the world. We're ready to orbit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Blast off. Where are you from, Stephen G? I'm originally from Queens, New York. How'd you get started in hip-hop? Well, hip-hop is a lifestyle. Hip-hop is a way of life for me. It's how I express myself through rhyme and melodic tone. Can't come with your nadie. Can't come with your nadie. Can't come with your, I hold a demon. Respeta mi presencia when you see me. No me quieres ver iluminar. A quien tengo que fucking matar. Busco alquilero para levantar. El Colombo se hace respetar. No van por palabras, son mi no. En la cocina voy a olear. Tengo tanto quieto pa' fronteo. Más perdido yo en nadie creo. Se me aleja toda falsedad. En esta ola se van a ahogar. Música mía fenomenal. Lo mío es coro, no corona. Lo mío es suave, no quiero penetrar ahora mi llave. Tranquilo man, la calle fue padre. La feria fue madre. Sentado en la nube. Futuro consume, yeah. No le tengo miedo a la muerte. Vivo porque sé que viene muerte. A la mierda de mi polete, pero me respeta cuando estoy enfrente. ¿Quién? ¿Quién es quién? ¿Quién como yo? Nadie. ¿Quién? ¿Quién como yo? Nadie. Amo cuando pega uno el travesón. Odia cuando ven a uno progresar. Sea amiga nada más para poder. A la mierda de mi prodigy. A la mierda de mi por allá. Al final sigo yo amándome. Todo el día hay que celebrar. Cocaína en el baile, marihuana en el aire. Yo confío en mí, por eso no confío en nadie. Traigo la ola, estoy en mi zona, me cago en la madre que te parió. Armas en caso te impactan mis palabras, no te hagas daño el corazón. Absorbe vibraciones de las aguas se convierten en una ola. Me tiene confundido de persona, Hell Grand,
santo. Esto no es canto, esto es oración. La bestia se levantó. Esta pista yo mato, esta pista yo canto. En esta mierda soy capo, como Chapo, como Pablo, puro como el blanco. Déjame sano paisano, hasta muerto levanto. Mira cómo corre el Espíritu Santo. Si tienen ojos que no me miren, si tienen manos que no me agarren, que las esposas no lleguen ni a tocarme. ¿Quién? ¿Quién es quién? ¿Quién como yo? Nadie. ¿Quién como yo? Nadie. ¿Quién como yo? Nadie. Did you have any struggles within the hip hop? Oh yeah, like everybody did. I went to producers and recorded my session, and all of a sudden it ended up being erased. I had to do hours and hours, and I even had to pay out of my pocket to do my vocals. I performed in SOBs, and they cut my mic off. There was a lot of times where people wanted to take a lot of percentage out of the work that I put into, and yeah, it's a struggle. No limits, no gimmicks. What we got is chemistry. Here's my energy. I surrender from my enemies. That's who I always on my mind, on my mind, on my mind. Hey, when I'm lost, you got me. It's a struggle. Not a lot of people want to see you shine. People hate the way you glow, especially when you glow different. And I'll say I'm. You know, everybody says I'm different, but then are you really different? And I feel like I'm really different in a way where I could balance myself in both platforms, which is R&B, pop, Latin hip hop, and I'm so flexible with these things, and I consider myself in the future very valuable because I'm so versatile that sometimes I amaze myself. I'm able to do so many things. El amigo tiene hasta que me muera, micrófono en la mano, llamándome una estrella. Soy un volcán, soy fuego, un avión yo vuelo, para la bella que caramelo, americanos del tercero. Número uno, más primero, nadie como yo no correo, tírame una cucha, yo me adapto. Chicas haciendo el sexo con mi canto, otro paquete, un lagarto, sale el tacto, enemigo que viene. Cuando cruce mi camino, 514, tú estás muy enamorada. Era mi princesa colombiana. Nunca me la chica, yo como te amaba. Tú no me mirabas, me desesperaba. Siempre estaba viendo por la que hay andando. Me duele mucho, no estando a tu lado. Perdóname por todo lo que conmigo ha pasado. Otra vez. Digo, claro, Can you show me something real quick for the Latin community? Oh, no doubt. No es consistencia, es naturaleza. El diablo es transparente, no hay como captar la muerte. Ola tan grande que te ahoga, simplemente ten cuidado lo que escuchas porque te puede lavar la mente. He pasado mucho para confiar. Si quemo el puente es porque al fin no vi nada. No creo en palabras, voy por caminar. Pego como la tinta que tatuó el artista crudo. Penetro carne a lo inyección. ¿Quién como yo? Nadie. Amo cuando pega uno tipo son. Odia cuando ven a uno propiciar. Sin amiga nada más para poder bajar. Propia hace ciego que debe tocar. A la mierda de mi prodigy, a la mierda de mi prodigy. Al final sigo llamándome. Todo el día hay que celebrar. Cocaína en el baile, marihuana en el aire. Yo confío en mí. Por eso no.
yo me lleno de locura más. Tengo a Dios montado, soy Cristo en vida, mi vida es una misa, negro. Devoración a mi canto, cógeme de flojo a cuánta gente yo levanto, dime. Cada música es oración, alabado sea el Señor que tenga el swing como yo. Muy duro, muy real, mucho brillo para la sociedad. Prefiero estar solo que mal, alumbro tu oscuridad si lo que buscas encontrar, carnal. Hazlo bien, lo que tú quieras hacer, homeboy. Estoy palo me hacerte reconocer, es un placer, homeboy. Soy todo lo que tú escuchaste, ponga oído para enseñarte, saltamonte, no te dejes devorar. De palabras penetrantes como si hubiera venido de los gigantes. Picante, toca presión para ser diamantes. Soy clase A número 1, no hay ninguno, no hay competencia cuando uno está enfocado en lo suyo. From a place that I've been, nobody wants to see me win. I lost so many friends that I'll never see again. My life is not no paradise. Every day I sacrifice. My life is not no paradise. Every day I sacrifice. My life is not no paradise. Every day I sacrifice. My life is not no paradise. That's why I sacrifice. Look, they thinking overnight success. You should put that shit to rest. Yeah, cause it was nights I was depressed. Can't sleep cause my life was full of stress. Oh Lord, but I kept striving. Try to put me down, but I kept rising. On the road to success, but they ain't riding cause they hate driving. Now they mad at me, wait, straight by, it's like, hold up. I am just doing my job, I want this shit back so I'm going so hard. Plus my mama need help with the rent. No time for the games like I stayed on the bench. The struggle just made me go harder. So quitting I never could choose. Started with nothing, so how can I lose? The price of success got them acting like Jews. But I do whatever it takes. Practice my craft, refuse to make foolish mistakes. Like fishing for deals, I'm just keeping it real. Sacrifice meals just to chase me a meal. But they don't understand how that shit feel. Did it on my own without an Uncle Phil. I'm just eating up, haters yelling chill. About to go Rambo, Bryson Tale. Oh man, no man, goddamn, I'm so passionate. You can't discount me on shit. You don't know the half of it. This was meant to happen, fuck an accident. Wanna slow me down, you know activist, but that's blasphemous. No matter what, I'm coming after this. From a place that I've been, nobody wants to see me win. I lost so many friends that I'll never see again. My life is not no paradise. Every day I sacrifice. My life is not no paradise. Every day I sacrifice. My life is not no paradise. Every day I sacrifice. My life is not no paradise. That's why I sacrifice. My life ain't a movie, they shooting a lot. They set up the scenes, but I call it my block. I grew up a savage, so better than average. No white picket fence or no food or no platter. Huge shout out to MSC Entertainment. And I want to give a big shout out also to Miss Sam, the CEO of the entertainment. And I also want to say thanks for opening this new platform of me and helping me build a more artistic surrounding for me, which is acting. I never thought I could act. Thanks to Miss Sam, she definitely shows and gives people opportunity and shows nothing but love, and she really cares about the artists, and it's only right for us as artists to give back great music and great vibes, and that's what we're trying to do. We're just trying to let the whole world be in tune with this phenomenal music that we're trying to give. And like she says, music is power, and the music that I'm trying to bring out, it has some power to it. So tune in.